Salut an häerzlech wëllkommen beim neie Video bei En Teller voll Moschter iwwert BlizzCon. Ech hu lo deen neie Patch erofgelueden am PTR an et ass mer lo grad opgefall wat fir eng Goodies in game am Diablo verëffentlecht ginn. Jo. Et ass e Pet. Jo. Vill Spaass domadder mol op jidde Fall. Mär war dat Ganzt nämlech opgefall wou ech de PTR wollt austesten. Do krut ech scho mol direkt eppes ageblend. Ech weisen iech eng Kéier kuerz wou een dat Ganzt da fënnt, falls der wierklech eng Kéier wëllt gäre kucken. Gitt der einfach op déi kleng Fënsterchen ënne riets, wou e Portrait-Rahmen ageblent ass oder e Spigel, an do gitt der da bei, jo, vue que dass et jo nach ëmmer am PTR ass, ass de Shop am Moment ausser Betrib, mee dann dréckt der dat einfach ewech an da gitt der einfach op Gefährten an do fannt der dann och schonn, falls där e virtuellt Ticket kaf huet. Ech hunn zwar kee kaf, mee bon, am PTR ass en awer mat dran, vue que dass et en Testserver ass. An do gesitt der dann dee komesche Fuzzi do, dee kënnt der dann auswielen an uleeën. Dat war et och schonn fir dee kuerzen Infovideo vun Diablo 3, wat fir d'BlizzCon fir In-Game Goodies zur Verfügung gestallt ginn, well verschidde Leit dat wësse wollten. An ech hoffen, ech konnt domat e bësse Kloerheet schafen. Falls do nach eppes kënnt, wäert ech dat natierlech verëffentlechen. A mir gesinn eis am nächste Video. Ciaoi!